Subscribe Endim TV, eliogo lyelikuba. Basi bono mwanju muligireri bwe video yiga aiga nensemo ya mwembe ase metare mingi anyarako bakigotija chipara chenseme yiga ase ngenja abantu nigo bali gwesokina kuruto bochabu gochi ase metaro ime hekairere metaro yiga kanyarako bakigotija bono chinga kichembura niga macha kanyarako bakagotwa mange asa mali bakonyarako bakagweta ase para ase gendo kyanyarate ko bagekoirera bamenyi benseme yiga wakige kuro gochi ase county ya Kisii na bono county ya Kisii ni banyarako bagekoigwe biriro bya bamenyi benseme yiga ase banyarako bagwesokia na kuimuki gitambukiro kya bwango heli kwene kingi metare yanyareko bage korosiwa korengana ne video yiga buno yeroche hekene kiragita kyanyareko bakigotumukuru ase county ya Kisii kiramona abo bisabe county egekegenderete gotichura emetaro heli kwene kinga macha nyareko bagakorosirwa asa kunyareko bakagweta nabo igona abantu banyareko bakweta sagi ya chinga kichembure keranyareko bakigosira county yaito ya Kisii nigo yanyareko bage kwene kinga chinga kimetaro yigira nyareko bagekorosibwa heli kunyareko bagekoera nigo erachikobeko bolendi botindi kwene kinga bamenyi benseme yiga na inde mbali kunyareko bakurute bintu gochime na inde kuirire metare yuko nyarako bakigoticha enyorunga enseme yiga ya mwembe nige bwata boroki wabange university ya Kisii au bamenyete ase chinyumba chenseme yiga na bono nigo baburi banyareko bakwene kinga ase bakanyarako bagotukutobo chabu kobeka barasagiya eri banyarako bokoimukiwa na kuirwa ase eganeri county ya Kisii nige rati kanyarako bagekwene kinga emetare yiga tiriko nyarako bakigoticha ase engakire mutwe na bono abantu benseme yiga ya mwembe nigo banyarako bakoigubuya ase nchire ya serikali ya county kwimuki getambukirekyo kwene kingi mitaro yiganyareko bagekorosibwa ase ngenjo nigo balerera senga kintambe na bono ebiriro byabo byanyareko babikoigwekana. Dr. Joseph Nyagaka, Endim TV. Subscribe Endim TV, eliogo lyelikuba.